Tito. Pauli, servidôr di Diu, apuestil di Jesù Crist, par clamâ i elets di Diu a la fede e a la cognossence de veretât che e mene a la religjon, e e je fondade su la sperance de vite eterne che Diu, che nol dîs falsitât, al à impromitude za dai timps de eternitât, e le à pandude tai timps stabilîts mediant de sô peraule, vadì, mediant de predicazion che jo o soi stât incaricât par comant di Diu nestri Salvadôr. A Tito, gno vêr fe, seont la stesse fede, gracie e pâs de bande di Diu Pari e di Crist Jesù nestri Salvadôr. Par chel ti ai lassât a Crete, par che tu metessis ordin in ce che al restave di finî, e par meti predis in ogni citât, seont lis istruzions che jo ti ai dadis. Ognun di lôr al à di jessi apuest in dut, al à di vê sposade une femine sole, al à di vê fîs che a crodin e che no si pues dî che a fasin une vite disordenade o che a sedin ribei. Bisugne di fat che il vescul, come ministradôr di Diu, al sedi apuest in dut, no prepotent, no scjaldinôs, no cjochele, no violent, no tacât dai bêçs guadagnâts malamentri, ma invezit ospitâl, amant dal ben, savi, just, religjôs, paron di se. Tacât a la peraule sigure, seont ce che i je stade trasmitude, par jessi in grât di sburtâ viers di une sane dutrine e di savê rispuindi a chei che si metin cuintri. And è di fat une vore di ribei, cjacarons e imbroions, soredut chei che a vegnin da circoncision. A chei li si à di stropâur la bocje, parcè che a metin sotsore fameis intîris, insegnant ce che nol va, par gole dai bêçs guadagnâts malamentri. Par altri un di lôr, propit un dai lôr profetis, al à dit: I cretês a son simpri bausâts, besteatis tristis e pansis pigris. E cheste testimoniance e afonde. Par chel cridiur cun severitât, par che a sedin sans te fede e no ledin daûr das flocjis judaichis e di ordins di oms che a voltin lis spalis a la veretât. Par chei che son monts, dut al è mont, ma par chei che son sporcs e cence fede nol è nuie di mont, che anzit e son sporcjis ancje lis lôr inteligencis e lis lôr cussiencis. Lôr a professin di cognossi Diu, ma lis lôr voris lu dinein, parcè che a fasin ingomut. A son ribei e no son bogns di fâ sorte di ben. Tu però insegne ce che al è conforme a la sane dutrine, che i viei a sedin misurâts, dignitôs, prudents, sans inte fede, tal amôr e te pazience. Ancje lis feminis in etât a àn di vê chel compuartament che si conven ai sans. No àn di jessi peteçonis, né masse sclavis dal vin, ma pluitost maestris di bontât, par insegnâur a lis zovinis a vê sintiment, a volê ben ai lôr oms e ai lôr fîs, a jessi prudentis, castis, tacadis ai lôr dovês di cjase, buinis, sotomitudis ai lôr oms, par no che a sedi disonorade la peraule di Diu. Racomande ancje ai plui zovins di jessi prudents in dut. Ufrissiti come model tal fâ lis buinis operis, puritât te dutrine, serietât tal compuartament, peraule sane e corete, di mût che il contrari al resti mâl paiât, cuant che nol cjate nuie di mâl di dî sul nestri cont. I sotans che a sedin sotomitûts ai lôr parons in dut, cirint di fâju contents, cence contradîju. No àn di imbroiâju, ma a àn di dimostrâur la plui sclete fedeltât, par onorâ in dut la dutrine di Diu nestri Salvadôr. Di fat, e je comparide la gracie di Diu, che ur à puartade la salvece a ducj i oms, e nus à insegnât a vivi in chest mont cun sintiment, cun justizie e religjon, rinunciant a la tristerie e a lis voiis dal mont, e spietant la sante sperance e la manifestazion de glorie dal grant Diu e nestri Salvadôr Jesù Crist, che al si è dât vie dut par nô, par sfrancjânus di ogni inicuitât e purificâ par se un popul che al sedi dome so e al vedi grant passion tal fâ lis operis di ben. Chestis robis tu âs di predicjâlis e tignîlis batudis, corigjint cun dute la tô autoritât, nissun nol à di olsâ a mancjâti di rispiet. Ricuardiur di jessi sotometûts ai magjistrâts, a lis autoritâts, di ubidî, di jessi pronts par dutis lis oparis di ben, di no slengonâ nissun, di no jessi barufants, ma di savê lassâ cori, dimostrant plene comprension par ducj i oms. Di fat, ancje nô o jerin une volte cence sintiment, ribei, straviâts, sclâfs di golis e di picis di ogni sorte, vivint sprofondâts te tristerie e te invidie, int che no si podeve sopuartâ, clamâts di odio un par chel altri. Ma cuant che e je comparide la bontât di Diu nestri Salvadôr e il so amôr pai oms, lui nus à salvâts no in virtût das oparis che varessin vutis fatis te justizie, ma seont il so bon cûr, cuntune lavade di rigjenerazion e di rinovament tal Spirut Sant, che lui al à sborfât sore di nô cence culmie, midiant di Jesù Crist, nestri Salvadôr, par che, justificâts cu la sô gracie, o deventassin erêts de vite eterne seont la sperance. Chestis peraulis a meritin crodudis, e jo o vuei che tu vedis fermece in chestis robis, par chei che a àn crodût in Diu la metedin dute par jessi prins tas oparis di ben. Di fat, chestis robis a son buinis e di zovament pai oms. Procure invezit di lassâ piardi cuestions stupidis, gjenealogjiis, barufis e polemichis a rivuart de leç, parcè che a son robis inutilis e cence costrut. Dopo di vêlu corizût une prime e une seconde volte, lasse piardi l'om eretic, savint che un cussì al è oramai fûr di ogni ordin e al continuarà a pecjâ condanantsi cu lis sôs mans. Cuant che ti varai mandât Arteme e Tichic, spessee a vignî a viodi di me a Nicopoli, parcè che o ai decidût di passâ l'unviar ventilà. Proviôt cun cure dut ce che al covente pal viaç di Zena, il dotôr in leç, e di Apol, di mût che no ur mancji nuie. Ancje i nestris si àn di imparâ a jessi prins tas oparis di ben, par dâ une man cuant che al covente e par no restâ int sterpe. Ti saludin ducj chei che a son cun me. Salude ducj chei che nus vuelin ben te fede. La gracie che e sedi cun ducj vualtris.